Kardom, Nilimonjorong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. KACEM Khonsing Ropi Lapen EM Madhuria Dekhel Phukon atum Morengang Hoi ke Jorpu Akachisong Pinian Ning Koraisi Pleng Data BJP Tim Karbiang Long Jabang KACEM Dr. Tuliram Ronghang atum Ajarakang Saita Pipedat Lasi KAC Tuliram Ronghang Damuriga Amak oti higre niyai diok jodi apuni niyai di bole ni bisare ten hole amak hoitta koro Prabjin men nili tuman hok pela kang sai nang pino jongsi nang li hok pela kang sai nang pingtung dia bre nili tuman ipranar mudano Long Kang Nike Rata Panle Keklem Pikali Detlo Ami Thangale Aphan Chotlo Lasi Alang Litum Kachopang Lem Chot Kalisi Democracy ke Paverlo CEM Dr. Tuliram Ronghang Nangli Prabjin Pen Bangso Democracy ke Patiabang Ing Tonoi Pusi Potmoteron Hempuinti Lapan Ari Sangho Tum Aning Kipung Cepak Langpon ini pen nili tum 21 days lo illegal appointment of kach song council le karbino autonomous council CM ke hai puno EM ke hai puno alang litum kang sai ponji bang hang kon pede lo basi da pai klang da alang litum ada council serang hoi lo kang ni ke ala phan gali alang litum jongjung tharman alang litum jongjung ke chopang lima phan sila da kang ni pini litum pini matharam man to la the alang litum rata phan le alang litum arjap uson te alang litum pinier ni rata ki sun ti boy nang sai dun jipolo sa to me pinier ni ta nang sai se de alang itu maning hang let ali se iklam si langdam lu kulo ta te non lapuan chot kali alang itu ke chupang lim chot kali alang itu nge demokrasi pu pan si kamarda ra son la si tuliram long hang ke hai pan litum paching tu nang li prap jin pen la bang so demokrasi ya mardar bang ka ki claim in tonic no jong se in tontip de ratang lang ding nang li phan mo ratang sai ji asi la bang so prap jin in tonic no tuliram long hang ke hai Lapen non nili tumaphan CEM Dr. Tuliram Ronghang Police tumaphan nang toisi nang kepather dakpen nang kepathur toy lasi lasu BJP Gundagiriya bangke CEM Dr. Tuliram Ronghang nang litum ington noi pusi potmu teron bang pen ni tu ada illegally le ka choklem la puson ta kali ni tu ada ki bang pen kono ni council property long le kang ni dali kono ni bine lo to wale ki khamkhidun bali ni tu ada kang ni ke isi public place long ada ke badu da hempu rat he no hempu tangte raja hempu blone re non police wang pen commanding ga chotoi pen aja pen dak ni to man ki plungi aja di poster kan se gipu la bang ki to ma thanang ko lage tuliram rong hanga ke hai si police to man ga chotoi se la poson ni to man ga thera ga aja la bang su ke ther ki hap gundagiri BJP gundagiri ke prapjiner internal nang li to man radang lang ding se do panglima be BJP sarkar alang litum penan paper media ben chenglok meeting long la je podo BJP corruption free kopilo corruption free pemade non corruption free pema amining man break thudak lo non corruption si choklem thuare lo BJP along tina corruption non illegal appointment la dak corruption la ben kapre tarlip lo bla dang hala dak la puson klang oji na asi la bank ke itum la dak kali gwang jilang ani da tarlip pon bom jidang la si prapjin pen la bang so kachopang lim rada khia rat ba kachopang ing tonik no nang lituman rat ang pachop nang pahai dun ke nang lituman rat ha lang podo bhanje nang pahai nang litum nang hem ne nang rit ke chikim nang litum gari ya dor so chinamo bhande nang toy ponali Di Laileji Dok Miles Cripley Adolong Along Ultrabus Lapen Trakang Bong Ahiring Tangrak Kacetong Pinini Pai Kris Yarni Dilai Police Station ke Parlo Miles Cripley Di Laileji Dok Adolong Along Ada Por Bhainer Kep Malong Nonggang Pen Kedambom Ihum Ultrabus AS02 AC 6524 Lapen Dilayana Tupen Kebangbom Ihum Trakang Bong Ahiring Tangrak Kacetong Bangso Hini ke Ponangkok Lake Trakabang Steering Fell That Ajoy Nesi Lason ke Ponanglo Bonta birta kirib dun longa pora hodan ke dilai rai kom sai khipen nangke pachini dun atengke kopai ke mikithi ki jangke abelang lapen kater wara bang amen sitami chini ne lang pasi nang pachini dun news text report Karbiang Long News Bharatiya Janata Party Voters Sammilanamai Kepadopon Piniaruni Phaikri BJP Mahamaya Mondol Committee atum patirpi ponsi dongmukak longkam teron auditorium holalong Bharatiya Janata Party Voters Sammilanamai Kepadopon Bangso along Mondol Committee President Purno Intia Hinpen Maicari Pondo Mailong Mahamaya Constituency along polling station Thongke Prai Sipen Kadokabi atumta nang chetong don etlo Lapen non kebangji MEC kiliga hot mesen pen chipahe ponji aphan chithan chemung ponlo lapen kedam tang aphan non kebangji ansosi pami ponthuji aphan si chithan chemung ponlo bangso along
Aluhi Aman Pen Karbi Anglong BJP District Committee Secretary Kesop Timong VDC Chairman Rajesh Teron Mondong Committee President Secretary Lapen Ongdung BJP Klembang Fiatum Chetongdun Lapen ke Mahamaya Constituency along BJP Pen tiket ke hangdun bom abang phu Birisar Hansi Lapen Harlong Bing tiket haratum Chetongdun si Maying Samjin Pen Pachun Ponlo la polling hon milon la bangso amai pa do kono la se la bangso amai pa do normal ke along 1031 apias do nil tu mahamaya si kadu ka we long pe kami nanti tong un elo unison community la si la so along de non kerang di MEC election de nil tu mahamaya long mi senpen ke damkang 2017 aning kan MEC iliga hot pente pineng anso se ke paong dum pen ke pahai pan se dili kumpili cingwai kon lo la se humustia long puskale mahamaya angka lingkan ko jitu BJP sarkar nang bude pen ki claim ke dang development of kami misen la se penang ana development kami lelo la se along tina pian dong puskame development bukan kami gili sikon lo la pen asuni moka katu kami asuni moka ta sarkar pen cenglok katu kami nang kali an kami rara kun kelong sikon lo se la panzo se ki palong ko di pan ang ko dile to non kirang di MEC election kami panzo se sing dile to ni sen pen mahamai ho musti pen je pai kon ko se pili ka to kawe chingwai kon len lo dile to ang kangalo ake hai Mohammed constituency Mondol Amepu Urno intipen jalin si pini voter सम्मेलन mate voter conference vote kejok mate vote kejok along kacerok tok menji buke mathapon abang tu bang pun kapan kacetong ton mate kacetong tonan lasing samjin chunjin ing samjin pen mesen pen labang so ame pachun ton lasi kacetong labang so merong apokano pen polling station ame pu kongchun bang pen chenlo BJP ke claim abang ubang thi lapen ke mondol committee ame pu kongchun bang pen chenlo ilitum Mohammed constituency long kai ke ta kacherok tok rat pan ke rabji kolong mate rat ke boy ke sumlo kengkam kache jordun din kerab dunji pan BDC chairman Rajesh Teron ke hai lapen ke ilitum dokmoka municipal board mate town committee chairman Biren Singh Teron lapen ke muhila jalin bangki abang kutin atuman lapen ke mondol jalin bang kutin bang pikin mata nilhin Bharatiya Janata Party district committee pen nili secretary mate chun bang pen ahin pen chorupaji committee lapen ke wangjier ni Mohammed constituency long bang tiket ke hang abang ku bang kile do koi tak sitame bang ki ko do tai ke hang bang ke nili pen chenlo sita kelongji abang ku ke nibetji lasi Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong rat kaching homnai ning che thenai ake hai sar Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be lapen Assam Chief Minister mate Bharat angkang kache thangnai a leader ake hai Dr. Himonto Biswa Sharma Bhobesh Kulita BJP State President Khonidhar Sharma Organizing Secretary State lapen ke District President BJP East District Committee Dhon Singh Teron alang litum koma bangsi tiket pijima hala bangso kipi mat hala bangso kelong abang kolong si Mohamaya ara da kumbang ke cerap ko cheto dun po apen kelong we abang bukan pahai dun makap apen Bolong koma jialong AAP party atu mass joining lapen ke office kimi kangpupon pini ni phaikri isiar ni langpher constituency bolong koma jialong AAP party pen maipa doponlo bangso AAP langpher constituency asahem kimi tame ingpu ponlo bangso along AAP langpher constituency amai phuji 10 rompi pensi maichari ponalong alihia manpen Assam State Election Observer AAP Karbi Anglong District Committee amai phuji 2 pator Kartik Be General Secretary Rajesh Duri AGS lapen ke bagan log
Siliguri non kibangji Habar Kehat constituency pen MEC ki thudun jia candidate Probin Wari Habar Kehat AAP President Rona Tokbipi AAP Women President atum Chetongdun lapen ke pinangan arat caria songalong klaim bang atum AAP Party Mesen Pupen APHLC Congress BJP lapen kaprek asong klaim bang thongkep ratrok sia bang phu bang phiatum chepa ogdun bolongko majipen mokrang terang Karbi Anglong News